Mũsyĩ ũmwe kuma kĩsionĩ kya Mũtũlanĩ, kĩlonĩ mbunge kya Kaiti nĩ kaũntinĩ ya Makueni, yu menda silikalĩ kũlikĩlĩla katĩ nĩ kana kũkwata aki ya mwana woo wa mwĩĩtu ũkũũ wa myaka 16, ũla waĩ wa kĩlasi kya form 2 sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kasungũnĩ. Na ũla kwĩ mweinĩ wa 11 mwaka mũvĩtu, matialo ma mwĩĩ wake moonekie ĩtina wa mwei ũmwe amina kwaa kĩthekanĩ kĩ vakuvĩ na mũsyĩ kwoo. Andũ ma mũsyĩ ũũ nĩmaweta ta mekalĩte na kĩũũyũ kingĩ ĩtina wa kwasya mwana woo na vai matambya o na amwe mavikĩa na kwoswa nĩ silikalĩ. Jacob Kyalo nũkũelesya. Evelyn Mumbe, na ũla nĩ mũmanyĩw'a wa sukulu wa sekondalĩ wa Kasungũnĩ, ũla wĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kaiti, na ũla waĩe kwĩ matukũ 3 ma mweinĩ wa 11 mwakanĩ mũvĩtu, vala watũmĩtwe kũthi kũthooa mboka sokonĩ wĩ vakuvĩ na kwoo, na ndaavikĩa kũsyokethya mũsyĩ ĩngĩ, na andũ ma mũsyĩ woo mambĩĩa kũmũmantha, na vala ĩtina matialyo ma mwĩĩ wake mavikie kwoneka kĩthekanĩ kĩmwe kĩ vakuvĩ na mũsyĩ woo. Alitumwa sehemu aende akanunue mboga ambao haiko mbali sana, iko kama half a kilometer. Hizo miezi zote kama familia na kama mama mzazi ya mtoto, nilikuwa nakaa nikiwa tu nimechanganyikiwa juu sijui kutakuwaje. Alikaa chini, akakatiza maisha ya mtoto wangu. Kama mzazi, nikiona hapa juu watoto wanapita, wenye walikuwa wanasoma na yeye, huwa niko na moyo mgumu sana. Ĩtina wa maofisa ma volisi makwatĩanĩa na ala ma ĩsalũ, nĩmavikie kwosa matialyo ma mwĩĩ ũsu na watwawa kwĩkwa ũkunĩkĩli wa postmortem, vala wavikie kwonany'a kana Evelyn akwie kumana na mathĩna ma kũkosa nzeve, kĩndũ kĩla kĩkwonany'a ta wavikie kwitwa. Mwili, pathologist mwenyewe alituambia haina mapafu, haina lungs, haina kidney, na haina heart na mahindi. Maovisa ma volisi no maendee ũtwaĩsya ũkunĩkĩli na ũneenany'a wa mũthya wa simũ ũla waĩ na Evelyn, no kana mavikie kwĩkĩa mbĩnĩ w'onthe ũla ũkũkony'a na kwĩthĩa atwaĩsye kĩko kĩĩ, na vala mũsyĩ wa Evelyn ũendee kũtũla mũtĩ maovisa ma volisi kwa kwĩthĩa mataaĩsa kũkwata mũndũ o na ũmwe kumana na kĩko kĩĩ. Kabisa kabisa, ifuatilie ionyeshe kitu gani ilifanya hii kutokea namna hiyo, kwa sababu this is a very great loss. Hakuna suspect, hakuna mtu ameshikwa, bado tunangojea serikali na mtoto wetu apate haki. Kuma vaa kaũntĩnĩ ya Makueni, ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Jacob Kyalo.